Lakhain Korapho Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar along kedo Presbyterian Mission English High School along kep angdeng asatlang ke-undun atum aphan karcho amei kepadopo. School headmaster pen nangkepachini ateng ke, ha kecheng pen kep asatlang tokdunlo pu pen aningkanvang ta 100% pass et saidelang. Lasonthotsi pining 2024 aningkan kep angdeng asatlang ketokdun kadokave bang 14 an do. Laso angbong pen bang kep atum ke first division lapen bang phli atum ke second division undunlo. Karbi asubject along letters kelong atum bang throk do lapen English asubject along bang hini atum letter longpon puta nangpachini do. Our strong point. God also blessed this, our good cooperations. We pray so much, we submit everything unto His mighty hand. So then we offer a prayer for our students. Then all the parents also pray for us, and all other mission workers also pray for us, and this our staff, all the staff also pray for the students. So one of our strong points is that we have a good cooperation. I think this. So here we have 22 teaching staff. Then besides this, we have five helpers and two fourth grade. Can you tell us about The minimum is high school, that means matric pass, and the maximum is master degree. Lason percent kelong kecheng. Labangso school abangke 2014 pen pining an abangke aningkanvang seme itum 100%, 100% pensi result me longponbom. Chorolo nanglitum dak press atum kevang apot. Dak PMS school along dak pini teachers atum ladak student do-an aphan kabidai mate la class 10 kepass atum aphan kehangsi api apo atum aphan pen akachingki kachethan dolo. Lasi kachingki chethan mane hikha kepilo. Athe labangso student atum mesen kedo kethak kedam thekji aphan. Partame alanglitum lapuson kevangji lang, alanglitum student life along kemesenji aphansi alanglitum phalo. Si dak kedo-an a-teacher atum mesen pen labangso student, labangso PMS student kedo-an aphan mate la 10 atum aphan mesen pen kethan kemum pen ajok headmaster lapen kadokave staff atum sitame kethan kemum kachepaduk pen ajok alanglitum a-school pen ba ilitum labangso PMS a-mission pen ke mesen a-result si longlo, first division, second division si longsaidelo, third ke inut ta ave. Lasi lapuson kethan a-school ahem le mesen lapen a-teacher atum le arje mesen pusitame kethan jongsi chokche pute akepass dam ave. Tame teacher atum staff do-an sitame kethan mesen pen kethan apotsi alanglitum a-student do-an abangke pass etlo.